Yan guys, naglalaro yung aso namin. Aso namin si Gigi. Gigi. Sige, laruin mo. Ya. Wrestlingin mo, Gigi. Up, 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 up. Ano? Yan. Oh. Tayo na, Gigi. Sinong nagkam? Gigi, Gigi, come. Uy, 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 uy. Ano guys, oh? Ang cute ng ano ko. Laro, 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 laro. Yeah. Hello. Yan ang i-upload ko mamaya kasi wala akong time na magpunta sa labas. Si Gigi na lang yung ano ko, artist. Oh. Yeah. Yap. Yeah. Ayaw niyang bitawan. Ala, sige. Sige, Gigi. Sige. Good Friday pa naman ngayon, Gigi. Ila. Ilang klase. Bitawan mo, Gigi. Yan, guys. Ala, sige. Nagtago na. Asarin natin. Asarin natin, guys. Ayaw talagang bitawan. Tingnan mo yung ears niya. Oop. Juju. Gigi. Wow. Yeah. Palapit ito. Wala, nagtago na siya, oh. Ano na, Gigi? Naubos na yan yung katawan niya. Eh. Yeah. Yala. Yala, sige. Wrestlingin mo yan, Gigi. Makipaglaro yan siya. Nakakatanggal ng stress. Ano na guys, oh. Galit na galit. Yan ang puwet mo, Gigi. Yeah. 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 Go up. Go up. Go up. Go up. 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 Yala. Na. Sige. Kasi ikaw yung ano ko, content ko ngayon. Kasi wala akong i-upload. Si Gigi na lang. Si Gigi na lang. Ay, ang cute ng pit. Gigi. Wap. Tingnan guys. Yala. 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 Bitawan mo, Gigi. Give me. Wow, she don't give. Yala, say bye-bye. Gigi. Juju. Wow. Ano na yan? Gigi. Ano naman? What you bite, Gigi? Huh? Wow. Boom. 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 Go up and down. 1, 2. Gigi. Gigi. Yeah. Yan guys. Sige, bye bye. See bye bye. Wow, it's cutie.